ke bangsi der jon lo. Oh. Nangtum ke inghong phrong lo sitame, aphrangsi bang ke diya si chohang lo, itum bang der jon apot. Lapen lam kethan ta ajir ta pading o le lo, ahok pen alam lo. Kethanji atum dolang apotsi, neli tame masap sumet apor che-en pensi nangtum pen kachingkiji aphan bor-i ponpo. To pini ladak Karbi Rongsopi along Bithung Rengthama constituency arlo ilitum Cherok Tok Amei lapen Kangdang Amei kebi pon along mei chari pon mei Hemphu kehai. Lapen anparta me dak ilitum nangchetongdun Tiripi Amei pen itum ameiphu ke avedetlo, dun meiphu itum pini aluhi sarpo aman lo akehai Rajesh Tisso, lapen anparta me kongchunbang akehai Sargiri Rongphar pen kechenglok Tiripi Amei along kedo-an asongjapo lapen songjapi, lapen anparta dak Vothatlangso along ameiphu akehai Bikram Hanse lapen kongchunbang akehai Dhoneswar Rongphar pen kechenglok NAC along songjapo lapen songjapi, lapen nimarli aro along asongjapi kedo-an, lapen dak kachetong CC committee along ameiphu kongchunbang pen kechenglok songjapo songjapi, PS committee along songjapo songjapi, lapen dak kachetong rong asar rup asar longri asar kethe keding, pi phurun po phurun, riso nimso, akli nangpha, kadokave aphan lam jaije aphrang, dep longri the kachinghon akardom pajir-iklo, kardom! Si don marli atum neli kechengsi alam kaparo dam nangtum ke lahelo, Karbi Anglong atok ano pen Bithung Rengthama constituency ke karjap phirthip lapen khei aphan nepran tame nevi tame chipiji lapen nedet nekhei ajoine komane komane lirlir lorlor se rup pele napadok apala sita kroikre pu angthek ke Bithung helo. Bithung Rengthama constituency. Dak neli itum nangtum aphan nangkarjappi akehai Bikram Hanse setame alangli hem akesar. Ko-an keso atum theklong hur lo kedi. Lapu-an akeso, lapu-an akeso keboi setame alangli aphi chiru re arjap thip, alangliphan setame arnisi apor ha Dimasa Club along itum poho pen choarvak longlo. Itum khei aphan, den aphan pu lapu-an phirthip karjap thek apot. Lapen neli abatai tin ta Bithung Rengthama constituency along abangphu bangphi tonglo putangte nangtum aphan nangkardom thu kiti neli. Nangkardom thu kiti abang ke lahelo. Nanglitum helo, ning nangbathe atum lo. Jonghe akesung kepoi le do thomkep seta, arve tomon herai le do seta, ingsuar hang le do seta, itum ington nangne, chesong pik nangli puke nanglitum helo. Lasi, lone sang kedangji lang amen setame, nanglitum labangso aning angthi abang ke chevari, nanglitum non ateng koson ma kachesong la mut chedong prap pen labangso kemang chunche tik abang ke itum ington nangne. Chok ma? Lahelo. Lasi dak se rup itum aphan tangka maha lirlir lorlor pen nangpadok dopiklo, sitame dak nelitum along nangkarjappi asongjapo pen kechenglok angdeng tin along lo. Komatne ke ha rong rong angno 203 la envelope along thap krai pok lo ta dengde kedi. Theklonglo. Lasonsi komatne dak constituency a president a secretary pen asongjapo songjapi pen kechenglok ha PS amei pu achunbang atum aphan ta nangsi 200 pen lapu kapadok kapalangji aphan bor-ilo setame jok pakhoi dunde. Lahelo. Lasi chorolo kadokave aphan do-an aphan ta nanglitum ning nangbathe pon thek apot. Lapen isi alam abang ilitum ning chipi nang abang lahelo. Jongsi aphrang karjap abang phirthe, jongsi leadership meme, jongsi arong thordak, mutangte athir thordakpo, lapen aphi kedun atum ta chokchedetpo, parlin parloji. Kosonlo, neli angthek pakangpo. Nanglitum dak Bithung Rengthama constituency arlo inut Teron asangho dolo, neli amen parlo nelo. Alangli dak APHLC asong along kedo tik ahut abang ke dak meeting pine kedo ahut dak mei nangpidun daklo putangte labangso Teron asangho ke ingsamjin, lason keklem nangji, lason viri pu kapadok kapalang dolo abang lo. Halabangso Teron asangho. Setame arnisi arni dak nanglitum itum a-CEM akehai Tuliram Ronghang, alangliphan pher ha padok alang pen BJP along pondetlo, hala kepon arni amatsi aning angthin laphak. Kosonlo, aphrang arni APHLC asong along kedo tik abang ke chingki mesen, alam ingsamjin, ha aphi BJP along kedun pen, CEM Tuliram Ronghang akai along kedun pen abangke, ha aphi kemanthu abangke, APHLC asong atum, a-meeting along atar oidun longlo ke. Atar ke-oidun, kethek ke adun klem rong. Lahelo dolo atum. Arong thordak te, athe thordak te. Hala, Tuliram Ronghang akai hai, alangli kepuson ma aning keheno. Hala, alangli aphi kedun atum aphan ta lason aning angthin si thap rong. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi dolo atum, rap atum, ilitum, komat aphansi itum songjapo, songjapi pu kachehok ma, komat aphansi itum leader pu kachematha ma, hala abangke itum ingsir ingchaplap, ingkrunglap pensi itum nangpeme nangji labangke. Lasi kevangji arni an abangke, lapuson aning angthin keheno, rat aphan kachechok kachetheng atovar kejapon, kether kehat kejapon asongjapo along abangke, Karbi Anglong along sitame aphi dundelo mate kroikrelo pusi neli ahin pen abangke ning thelo. Lapen non adunthu alam abangke sangprot kipi avo emek nangkangthokpo abangke pini arni Karbi Anglong along ke rat det do-an sitame mek hini, eno hini pen ke theklong hurlo, arjulong hurlo. Sukhanjan pu ha Inghan Adong constituency arlo. Dak Karbi Anglong pen hala keche kebe atum dak beha bepar mate chojor cholan ke klem, keklemji aron ave. Alanglitum aphan license ke ingthan nangji pu aron dokok apotsi alanglitum officer atum aphan ha Sukhanjan along toilo, damlo. Haladak abangke bang keche kebe akular along a-license kave atum aphan ke kangkirji aphan bor-i damlo, lapen license kave atum aphan ta license ke apply thuji aphan pu damlo, abangke thenghuhur saphurphur. Theklonglo ke dia video. Thenghuhur saphurphur. Ilitum methang alongri arlo si ilitum si ereng keso pu. Kechak un ilitum. Ehem atikup arlo, ehem angdeng nangluchok si aphan nangkesap pu chechak un ilitum. Don atum, rap atum, hini mini kangjang non. Haladak ke Karbi Anglong arlo lang. Seta pini arni abangke neliphan nangkechok nangkecheng nangketheng halabangso aning angthin konat pensi kevang la. Konat pen lo? Athe abangke haladak ke ilitum aphai ke ing-arpi kangjang lo. Lahelo, Bokajan mate Inghan Adong along nanglitum damnon. Nanglitum dam pen hithi angbong ajap lunan apo charting chen pen arvi ar-e, nihang niret nimo chelang thainoi. Haladak ke emethang arat komane pini pitok ilep, komane chorobor, si ilep ke theklonglelo dak ke. Lahelo pini Karbi Anglong, Karbi Anglong nangkeman ke pini lahelo. APHLC asong atum ningkan 2016 aningkan pen bang keche kebe amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu kaningje athe ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat, pini Karbi Anglong arat amen chingpu nangpo labang. Ha, arni ke-ong pen kipu, bang aphan amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu. Dak Bithung constituency arlo sitame lalok si kethanlo. Setame ajahak kejapon kechokche atum ajoine, lapen ajahak aning keheno ajoine abangke, labang keche kebe amen ingthan nangji pu atum aphansi nangchokdunlo, nangthengdunlo, nangtherdunlo, amei nangpudunlo. Neli pini arjui, APHLC amei kipi atum pini arni hadak Sukhanjan along duntha. Hadak duntha. La emethang athe aphan, lam keme, lun keme kethan aphan, ther chok hap chok abangke chokche. Haladak itum akot itum hadak kesung keboi duritha. Jongsi lapu-an kangtang kangsak lapu-an jongsi chepaklangji, lapu-an jongsi katengkai chepaklangji putangte khei kesung along arjap tha neli puji pu abangke. Komatne arta kave osomar aphan arde thap thap ingdoi lak lak kejok kathek kedi. Jok kathek. Seta halaso kethek aphan ke jok nangthek pilo puro tang dui ma laho. Hala ke puhunar bang bang avelo lake. Komatne aso aphan thenganga ingdoi lak lak bang kali avelo. Jok ta lake inghon bang avelo. Lasi lake isi angbong, me isi angbong, erong ibi isi angbong, kachether kachehap thek chora bang ke lake ali avelo. Neli puji pu abangke. Lapen non dak APHLC asong atum keklem BJP asong heno, Congress asong heno, lapen kaprek kaprek asong heno pu abangke methang ke isi bi isi angbong chelang isi let nangpo aphan kali ke labangke. Karbi arat lapen inglong asor atum chini pame ning solam. Labangso asong akemang ke Karbi Anglong ke tribal area lo pu apot, Karbi Anglong ke inglong aso ahavar lo pu apot, inglong aso aphansi panongvetlo, dak Karbi Anglong along kopima kedo theng ehong pen kechenglo, longde phak ke banglo jangthu kedo pen kechenglo, koila pen kechenglo, voreng avasa pen kechenglo, vote kejok ajakong pen kechenglo, election kethur ajakong pen kechenglo, kopima dak kedo-an, lurchi lurcha an ta lake Karbi pen inglong aso apharman lo. Laphansi kachesong, laphansi kachesong, akaprek aphan kali, thesi mesi angbong chephong-i nang aphan kali. Lasi, pini arni, Karbi Anglong lapu-an kesunglo, non dak bang keche kebe atum aphan ekechok eketheng, lapen kedamtang alam neli phu ingtung dak Phelangpi mate Kheroni Chariali pu dak tovar kok phli along. Tovar kok phli along kedamtang arni KSA asongja atum Karbi Anglong kangkir arni alangtum kangkir damji aphan bor-i do amat, haladak abangke Apache amotor bike pensi kedam amat haladak kedo akeche kebe atum motor gari thengpi lamlamdet. Chetheklong hurlo. Pi apotlo, athema dak Phelangpi mate Kopili constituency ke bang kachir abangke second Bihar pu. Kali ma kalang? Halabangso athe